yan ay nandayan Inrik nakpay yan naratsa Linayat ko sisya kay iman si tekewa Kana mo kita kami ay dua Nabayag kami ay nan gaya Cinta ay buwan o bilangan Waday problema Nalakay marisolba Tantalak ya pasensya yan wada Din mateng din tiyempo Kayin kami nan inadawi Plano miyan isa ganaan Wat amoy dibuan yan adak maawatan Kananan pasensya ka kerman Kainem-neman si dioras Nadagsen sinrik nakeuyak nan luluan Inaistorya yan ay kanana Anusan tanay tauliek sisya Sinsanguna Eyak iman dan uga Timbagak lay dek pailang sisya Nemka desisyon Magay nabalinan Ulit ay pinalubusan Naragsak ay nagkiasawa Ay uyak latapay manis besar Aput ituloy Abupay ay mandan Anapun kat andi kagasatan Sinsanguna Eyak iman nan uga Bagak lay dek pailang sisya Nemka desisyon Magay nabalinan Ulit ay pinalubusan Ulit ay pinalubusan Anapun kat andi kagasatan